Håfa adai, guåhu si Kali Inina, 7 åños yu'. Este iyo-ku show, Guinaiyen Mamatinas. Para este fine'nina na biåhi, para bai hu fa'tinas gof, gof, gof impottånte na nengkanno' giya Guåhan. Hineksa' åpaka'. Pues, fine'nina ta nisisita pugas. Ma ågang este pugas yanggen ti måsa. Hineksa' yanggen esta måsa. Nisisita un la'uya yan tampe pat un na rice cooker. Yan hånom. Despues di un baba, chule' unu na tåsa, midi i pigas. Nisisita un fa'gåsi i pigas maolek tres biåhi. Un tåsan pugas, un tåsan hånom. I mås libiånu i para un usa i rice cooker. Hokhok ha' i para un yangge batunas. Para ta fa'tinas i hineksa' gi hilo' i feggon. Na'siguru na un tampe para i la'uya. Achokka' foil maolek ha'. Todu i tiempo famaisen ayudan saina yanggen para un usa i feggon. Nisisåriu un tutuhon yan takhilo' na guåfi. Na'loklok i hånom. Gof adahi sa' siempre åpan i hånom. Yanggen åpan i hånom nisisita un rebåha para i mås ta påpa' na guåfi. Sotta ha' para 10 minutos mås. Listo i hineksa' anggen esta mañaña'. Gof ya-hu kumånno' i hineksa'-hu yan soy sauce, didide' na mantekiya, yan chåda'. Taimanu na ya-mu kumånno' i hineksa'-mu? Si Yu'os ma'åse' na un egga' iyo-ku na show, egga' ta'lo otro biåhi, pot fabot, para i Guinaiyen Mamatinas. Adios.